Namo si Badu. Urang-urang ko mamanggia si Badau namonyo. Nyo ado adiaknyo siapo, Mas, si Budi? Ah, adiak tu kini sadang sakik. Wang anak Pak Ramli. Ayah ang banyak maninggaan utang ka den. Waang tangguang jawab, ang lunasi kini. Mangarti ang? Asal pisu, bansaik, pakak, ndak tahu di untuang.